KYAMGEI PHAORAGA CHATKADABA ring road Shembagi MATANGDA IMPHAL East District DC THOKKHIBA Demarcation Tounabagi notice adu Namshillaga ring road Shembagi Thabak Toubidanaba KYAMGEI Youth Pioneer Club KYPC na appeal Tourakli hiram asigi matangda ngasi KYAMGEI haibong makhongda laiba KYPC gi sanglena pangthokpa paugi mifam amada club asigi vice president Laishram Roben na hai KYAMGEI pal ahan bidagi hauraga KYAMGEI PHAORAGA lakadaba ring road ase maigai asonggi miyakna taramna okle loinana lengakna paikhalakliba chawkha thaurangi thabak asibuso ikai khumnai matang asida hainingbadi KYAMGEI PHAORAGA lakadaba ring road asi mari leinaba authority na local authority ga yamna transparency leina amade cooperation leina thabak tawba pame ring road asi semlakpa matamda lambi nakyada si ningthina demarcation tounaba mari leinaba department amasong authority da aiba cherol thaduna khanganba leikhe adubo department ki maikaidagi demarcation tawba lakpada kanagumba kharana club amade imaibel singda khangalamba tawduna makhoi gi apamba mawongda tanaba yauksinle local authority ki apamba de ring road semlakpa matamda school playground amasong water body sing sokhanbiganu haibane Haujig asi mari leinaba department ke maikaidagi notice na chingba amata pidana state land da sariba dukan macha sing police na khudakta sidoknabagi khangaliba ase tawhaningde haujig lakliba wafam de IMPHAL East District ki DC na ring road sembaga mari leinana demarcation taunabagi notice adu namsillaga thambiganu haibasine ningthina demarcation tawdringaida ring road semgat sagatbagi thabaga ase makha tana tawbiganu haina Laishram Roben na makha tana phongdokhi अखोई DC दसु अखोइना चे पिसन जगिब लेग्रे अखोई डिमार्केशन तौगने ना अखोई चे कनो तौगिब लेरे अदो मखा तान मसिजु मसिगी चे सि नमजन बिरगा अखोई रिंग रोड से नमदना हौजलक बाहाय तारे अदो मसि खतंगसु अखोई नमजन लगा थंबसि यानिंगदे मसिजु अथु मतमदा अखोई डिमार्केशन तौबियु अदुगा सिना हाना अखोइना थाजरुबा सेमदा अदगी अखोई कल्चरल मिनिस्टर दा अदगी मरि लेनब डिपार्टमेंट सिंग दा अखोइना थाजरुबा अखोई चे सिंग तुगी डॉक्यूमेंट सिद लेजरे मसिनी अदुना सिगुम मयाम सि नमसन बिरगा अखोइना तंगाई फदना रिंग रोड सि मोय हौबुदि हौजल ए अदुबु मसि जि थबक ओइना पांथोक जुबौदि अखोइ रिंग रोड से मतम खरगी ओइना लेफन बियु हाइना अखोइ पाउं सेम gi मफम द जु अखोइना अखोइ अपील तौजरि खितंग मतम खितंग लेफन बिनबा सिगी कनो सि तौजि